Naveria. Entscheidung! Rick. Rick und nei. Und du musst weiterlese. Jawohl, natürlich wolle mer speichere. Save complete. Wunderbar. Now go back into the hidden room beyond the safe room and operate the terminal. Schon dabei. Just do as Rick says. Says, says. Oh, müsse mer jetzt zuhöre. Cracked into the mother system. Good work, Rick. Ah, it was nothing. But that's just the beginning. The release code for the hatch automatically rewrites itself periodically. We have access, but we're down to two chances to clear it. So let's make sure we get it the first time around. I'm going to force the system to display the release codes. Make sure you enter them exactly as displayed. Let's do it. Boah, scheiße. E, steht los? D, B, E, D, B, E, D, B, C, E, D, B, C, E, D, B, C, C, E, D, B, C, C, E, D, B, C, C. E, D, B, C, C. Jawohl. I'm transmitting the next. Okay. F. F A, F A, F A B, F A B, F A B, F A B, F A B C, F A B C, F A B C, F A B C E, F A B C E, F A B C E, F A B C E F. F A B C E F A, F A B C E F A, F A B C E C E F A. F Fapze. A. Mein Herz! Okay. Okay, okay. B. B F. B F B, B F B, B F B, B F B D, B F B D, B F B D F, E, B F B D F, A, B F B D F A, B F B D F A C, B F B D F A C, F. B F. B F B D F. B. Was? B D F. Was? B F? F B. D F. A. Warte mal, A. F D. Okay, bevor ich jetzt Enter drück, gleich, ha, mach ich's geschickt, ich hol en Stift. Und schreib die Scheiße mit. Oh Mann, oh Mann. Weil zweemol dürfe mer fehle. Oh. Bis jetzt habt ihr noch gar net gefehlt. Nee. A, B. Das is jetzt falsch. Jawohl, war mir klar. You punched in the wrong code. Fick dich, mach Fucking selber. asshole. I'm counting on you. Scheiß Inuit-Arschloch. A. A. B. B. E. E. F. F. C. C. F. F. C. C. F. F. Yay. Jawohl, ich hab's aufgeschrieben. A, B, E, F, C, F, C, F. Jawohl! Huh. Mann, wir sind so gut. Mad skills. Now don't waste any time. Just get out of there. Don't waste Was? Raus! Don't waste any time. Ah! Die Steuerung is komisch, gell? Ja, Resident Evil halt. Also. Huh, jetzt rennt's aber. Haben wir gewohnt. So, schnell, les weiter. Wie geht's weiter? Oh Gott. Oh Gott. Hold it. Keep in mind that this sorta like memory game, you bla bla. Bla bla. Time to use other elevator, genau. Representatives from your nation's government. Also. My nation? I'm touched. And what do you government agents want with me? Shut up. You're coming with us if I have to knock you out and drag you back myself. Well, according to the government, I'm officially deceased, correct? If that's the way you want it, I'd be more than happy to oblige. So what'll it be, genius? Relax, Agent. My study is nearing its final stages. Magnificent, isn't it? But I can't leave before I've analyzed the final results. I don't give spit about your results. I'm taking you back under orders, so shut up and follow me. Regina, locate the communication facility and call in the extraction chopper. You can't do this! I have rights! According to command, you're government property, pal. I suggest you take it up with them. No! They can't do this to me! They deserted me 3 years ago and now they want me back? This is preposterous! Shut up. Then shoot me, you idiot! You lame, flat-top, jar-headed... Shut up. Where's the communication room? Take the elevator up from the control room. I need a card to access that elevator. I know you've got one. Hand it over, Doc. Fine. So, we're all set then. I'll meet you at the heliport. Hey, wait, where are you going? I have a little unfinished business to take care of. I'll drop this guy off with Rick. Now get moving. Unfinished business? Gut, dann geht's jetzt weiter. Heiter weiter. Wo sind wir eigentlich? Wir müssen jetzt de Elevator nemme, um in de Control Room zu komme. Es ist nur die Frage, ist das hier richtig? Ja, das ist richtig. Da ist ein Dino rumgerannt. Das ist ein Generator Room. Aha. Und da drin ist ein Generator und der macht bababababababab. Ah. So, hier müsste ma jo genau korrekt sein. Ah jo, ist das net das vom Anfang? Das vom Anfang, genau. Ja. Und später kriegt ma da den Schlüssel, um da runterzukommen. So, und jetzt. Würde ich gerne speichern. Ich bin hier rein, dann gradaus, gradaus, links. Also Open World ist das ja net grad. Nee, das ist Open gar nix. Das ist geschlossene Gesellschaft. Das ist eine geschlossene Gesellschaft. Hä, Moment. Map. Da. Ach, die Kart is falsch rum. Das merk ich jetzt erscht. Das heißt, wir gehen hier nei und die erscht glei links. Ei, ei, ei. Leck's mir am Arsch. Ganz ehrlich, leck's mir am Arsch. Oder kommt ma da raus und dann sind ma schon am Ziel. Wie viel Seite sind denn das noch? Jetzt passt er mir wieder an de Sack. Das is jetzt noch e halwi. Eins, zwei. Ja, drei, vier. Das is schon noch e bissje was. Ei, ei, ei. Das müsst jo hier drin sei. Ach, ajo, der Control Room. Ha! So, und jetzt kumme mer endlich mol do nei. The elevator. Ja, press the button. Exit the elevator when it stops. Oh, und Call Gale. Echt? Nein. Oh, Munition. Dei Aage grad sind so groß geworden, wie so bei einer Katz, die was aufhält. Echt? Echt? Ah, was hämmer? Wahrscheinlich is in der Tasche, hab ich noch. Mädche. Mädche, is in der Tasche. Ja, aber ich will jetzt ehrlich gesagt net so viel Munition hier verbrauchen. Ja, du willst eigentlich gar kein Mädche sein. Ich will eigentlich net. Eigentlich net, oder? Eigentlich sind wir doch net. Das sind weitere Slag Bullets, weil genau die wollte ich nämlich. So, get the antenna key from the wall near it. Das hier. Oh. Ja, mit Gedankekraft aufgemacht. Ah ja? Wie sich auch immer so schön drehen. Now unlock the door, save your game and leave this room and out into the balcony. Wenn se schon in der Lösung sagen, save the game, is das doch kein gutes Zeichen, oder? Ja, ne? Ja. Ach, ich hab jetzt. Doch, ich hab gespeichert. Exit! Ui! Oh oh. Run to the end of the balcony, also rennen, and enter the door at the end. Gut. Rennen! Renn, ich bin doch der Renten. Rennt. Welche? Dein Rentebescheid? Welche? Oh oh. The door at the end, also links. Communication Antenna Room? Steht jetzt net da. Approach the control panel and place the antenna key into the slot to the switch the antenna on. Ja, Was ist denn das wahrscheinlich. für Englisch? Was is denn das? Was ist das? Leave the room and go back onto the balcony. Ah, a T, right. Oh. What the fuck is das? Antenna. Ich hätte jetzt gedacht, es wäre Waff. Ich read the memo und hab kein Bock drauf. Also. Was war denn das? Und hab kein Bock. Jawohl. Bist du ja der Bock denn? Bist du ein Passageway. Was is in der. Wow! Ah! Oh nein! Oh Gott, was kommt denn jetzt? Regina, what happened? Regina. The emergency lock on the second floor's just been activated. Les wenigstens durch, ob ich schon abbolze muss. A T-Rex, run! Run all over the balcony and at the end blast the T-Rex with some serious power. 8 bis 10 Schüsse from your shotgun should be the 8 bis 10 Schüsse? Fick dich! And after a while, Rick will unlock the door for you. Ja. Also 8 bis 10 Schüsse müssten reichen. Oh, das müsst doch reichen. Hä? Mache mer mal die Equipe, hä? Das ist eine Equipe. Ja, net die Equipe. Wie die Shotgun, ne? Equipe. Und dann nemme mer. Was is ein Slag? Alter, das ist auch 10, ey. Einfach in den Raum zurück und hätte sich versteckt, bis das Bebe wieder fort ist. Equipe. Aber nee. Dann mache mer die Standard-Bullets und hoffen 's Beste. Ja, spar doch auch nicht, sparen. Die hämmer im Aldi gekauft, die Bullets. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sechs. Hör doch auf nachzuladen, du Blödkuh! Du bist so dumm! Das war nix! Also, du hast schon gesaved. Aber ich hab die Resurrection-Medizin benutzt. Die, ja, das will ich aber net. Wiederbelebung oder was? Leck mich am Arsch. Ich exit das Spiel. Ja, schmeiß alles hier. Ja, ich würd's gern exite, aber es geht net. Ja, was is denn jetzt? Ja, dann würd ich sage, mach mal Schluss an dem Punkt, weil ich will die Resurrection-Medizin net verwende. Das is schlüssig. Und ja, ne, weil vielleicht brauch ich se noch und vielleicht gibt's auch en Abzug in de Note, wir kriegen en schlechteres Ende oder so. Oh Gott, nee. Oh Gott, nee. Ja, ewe. Und deshalb würd ich sage, sehn mer uns beim nächschte Mal und ich start das Spiel neu. Bis dann. Ja, eigentlich kenne mer uns ja net sehen, nur höre. Ja, bis dann. Ja. Ja, tschüss. Okay.